Long live, long live, long live. Long live, long live. Oro khuli ta kaisa. Yang kaisa mas masirok wan blok. Bai ni sinimung khe tamo kha? Ani khe Yaluk Debbarma. Oh. Emne nwng bo khuni wngkha, bo Pochim Jaraibasa. ADC village ni? ADC village ni. Oh. Emne nwng Pochim Jaraibasa ADC village o mane nini sinimung tamo? Member. Oh. Hinkhe sudu oro member mang da na teibo? Bwrwi mothani wngwi. Oh. Hinkhe norok emne tini rally khaimani khe tamni bagwi rally khaimani? ADC, ADC. ADC hapang no bill pass khlai rwma bagwi. ADC. Greater Tipraland. ADC hapang Greater Tipraland bill pass Ang asa saimano do, taisa sagade bata. Kare, ari sari. Adi. Asa saimaya ko. Bwkhak le member bubagrano belai no bwkha bai hambai ma rwo. Chwng tini omo hai khe bwrwi bodol himlaimani karon hingkhe tongo, chwngno tini Greater Tipraland ADC hapango pass wngkha hinwi, bill pass wngkha hinwi saklaimung rwkha hinkhe chwng aboni bagwi oko bwrwi bodol jotono dol milogwi rally khlai himlai phailaikha ta. Hingkhe belai no hambai, nongni khuktwi kisa, ar nini sinimung khe tamo? Ang bo bwrwi bodol ni wngwi kaisa president hinwi no chong khlai rwjago. Hingkhe norok mane electric media no tai tamo sana muchung? Sade ngo, jotono kaisa kaisa khe sai rwdi, sadi. Chwng oko chini bubagrano belai kheno hambai rwna muchungmani, chwngno aswk ADC area pass khaimani, chwng tabuk rally khlai himwi tongo para para. O chini bwrwirokno tei kisa da himri mano hwnwi. Tini ang khwna himkha, khwna ani takhuk himano, khwna ani bukhuk himano, am bagwino chwng rally ma khaijak jao. Hambai. Thank you. Clear. Chini West Jaraibasa ni chairman ang kok thaisa thainwi swngna muchungo. Tini borok je tongthogwi rally khaimani, abo biyangtwi rally khailaikha, bwswk tongthoklaijak, abono ang bini khuktwi khwnawani kisa. Oh, hambai nono, media no. Tini chwng school murani siming, West Jaraibasa school murani siming, 1 nong ward, aroni siming chwng himlaiwi, himbo to himlaikha, himwi Poddo Mohon khlaiwi, Monchoron khlaiwi, Musraitwi, Musraitwi khlaiwi, 5 number ward, khobwi chwng motamuti 12 kilometer hai himlaikha. Hingkhe tini je ADC o chini ko Greater Tipraland pass wngmani, nwng bwkhao bom hai tongthokmung kisa sai khwnardi. Belai kheno tongthokha je, agi bo nukha chwng 3 bosor ADC hapangno sason khlai thangkha. 3 bosor borokni sasonni somoyo phano borok makhe bill pass khlaiya. Tini bubagrani uddoge je bill pass khlaijakha, Greater Tipraland je ADC o bill pass khlaijakha. Ani bagwi chwng chini Tiprasa rok tai tongthok baiya. Jaga jaga no chwng nugwi tongo je belai kheno tongthogwi khatong khaja khlai baji, baji soklai hom dodom wng laimani. Ani bagwi chwng bubagrano paiphlaiya hamjakma rw je chini West Jaraibasa ni wngwi chwng bubagrano. Ang tei kisa kok swngna muchungo chini member no, norok je oro bwrwi rokno twi rally khaimani, bong aswk kosto khai himlaimani. Prai 15-12 kilometer. Aboni bagwi nwng bongni kisa phano chamung tamung rok khairwna muchungya da? Belai kheno hambai, tinini o panda o rally khlaimani o jaga o. Bises khe hambai ma rwo chini tini ADC hapangno. Jeta chini Greater Tipraland no ADC ni wngwi pass khai rimani bagwi belai kheno kha tongthogo. Tai bises khe sana muchungma kha bahaino chwng ADC haphango chwng BJP rok ba kwbangma onno party rok tongkha hwnkhe chwng o ADC village je bill pass khaimani omo suse chwng khlaima lai glak omo hai. Tabuk chini ADC haphang Tipra Motha ni wngwi chwng mankha ADC no, borokni bisingtwi khlai chwng o ADC no simphano chwng tabuk bill pass khlai rimani bagwi chini bubagrano belai belai kheno hambai ma rwo. Tai oboni bisingo sate sate no chini o West Jarbasi ni wngwi o bwrwi rok chini je rally o manjak phaikha, tamni hwnkhe aswk je chini o ward o pasta ward tongo, oboni bisingo borok chwngbai baksa no guklaikha kosto khe, belai kheno kosto wngkha, aboni bagwi ang bongno belai belai khe hambai ma rwo, chwngno o jorao jora rwmani bagwi chwngbai baksa khe. Tei aboni bagwi chwng chini o West Jarbasi ni wngwino chwng bwrwi rokno chwng kisa lengkha ba, kosto wngkha ba, chwng borokno kisa chamung rok kisa sa charwi chwng orono o pandano chwng mwthagwi chwng kutuk laisinai hinwi. Hwnkhe jotono no hambai. Belai kheno hambai ma rwo. Chini member jwngno bo ang kok thaisa thainwi swngna muchungo. Bini khukri bane bo rally khaimani no bwswk anando wngkha, abono ang kisa khwnanani muchungo. Belai kheno anando. Chini ADC haphang bill pass wngmani bagwi belai khe tongthokha. Tabuk chwng oro bathangmani pore kisa misa chamung nwngmung chawi chwng oro kutulaini. Hambai. Hambai. Tai kisa chini yang West Jarbasi ni Tipra Motha ni wngwi samung tangnai, bini sinimung to chwng saimalaijak, ta bongno kok thaisa thainwi ang swngna muchungo. Belai khe hambai. Tini Tipra Motha ni wngwi chwng ADC o chini Greater Tipraland o bill no pass khailaikha chini ADC haphang. Abono twinwi chwng tongthogwi tini rally khailaikha. Hingke chini rally belai khe successful wngkha. Hingke ang koina muchungo chini bwskango teibo movement tongkho, teibo andolon tongkho. O jaga o chwng jotono phan kwrak khe, phan kwrak khainai chwng thansa khe himwi nai chini Greater Tipraland je Delhi o thangwi chwng andolon khainai, teisa Greater Tipraland twi hainani bagwi. Abono twi ang jotono no koyo, joto Tiprasa bosongno, tamo BJP, tamo CPM, tamo Congress, Congress hwnwi wngnai, chwng jotono thansa phainai, chini Greater Tipraland no keb dakti dakti khe manani bagwi norok ang jotono ani kha bai no ang koijago. Hambai.